Hello, Bing! Kumusta? Ita, mapantayo mananadalan iti Science 3, Quarter 2, Week 1, dagiti sense organs, milk base. Kalpasan a maadal daytoy eleksyon, manamnama a may ladawan dagiti paset ken akem dagiti sense organs iti bagiti tao. May kadua, aramiden dagiti nasalunat nga aramid amang salwad kadagiti sense organs. Ita, basaan tayo iti maysa nga daniw ni Bielka bitaganahan nga napauluan ti ikanak ti 5. Basaan tayo nga ruden. 5 a senses ti pagyamanak iti namarswa. Mata, lapayag, agong pudil ken dila. Umuna ti matak, makita na napintas sa buya. May kadua ti lapayag, makangeg na duma-duma nga uni. May katlo ti agong, makaangot na banglo a sabsabong. Maikapat ti dila, pagraman na samit ken naimas amakan. May kalima ti kudil, mariknana ti lamiis pudot ken aprus. Naawatan nyo kadi iti daniw? Nukasta, adalan dagiti ladawan ket pilyen ti umno nga akem dagiti sense organ. Pugtuan tayo man na nyo bubraen na iti adda ti ladawan? Anya nga tati akem ti sense organ nga may pakpakita ditoy? Wen, pagangot. May kadua, anya nga tamot ti makitkitam dito iti ladawan? Anya nga tati partes iti bagi nga makakitkita ti kasta nga ladawan? Anya ti akem na daytoy nga sense organ? Wen, pagkita. Anya daytoy dadtoy ladawan? Wen, agurigur. Ita, kasano tayo maamuan no agurigur ti maysa nga tao? Wen, babaen iti pagrikna. Ket ditoy sumaruno a ladawan. Anya ti ipakpakita na? Wen, pagraman. Anya ti akem ti sense organ a makita kan daytoy nga ladawan? Wen, pagdengeg. Ita, ibaga tayo man ulit dagiti akem dagiti sense organ. Umuna pagkita, pagangot, pagdengeg, pagrikna, ken pagraman. Ita, adalan tayo met dagiti panagsalwad kadagiti sense organs. Tapno makadengeg tayo anasayaat. Bisitaan tayo met iti doktor ti lapayag, maminsan ti makatawen. Tapno naimas lata iti panagraman, gisigisan nga nalaing iti ngipon ken ti dila. Tapno napintas lata ti kudil, agdigos inaldaw. No mapan katirwar, maprotektaan ta mata babaen ti panagusar mo iti shade. No dalusam ta agong mo kasapulan nga mangala ka tinadalus nga lupot nga isu iti usarem. Naawatan met lang iti leksyon tayo itang aldaw. No kasta i-drawing tinaragsak arupa no ti patangket ipakita na ti umno a panangaywan kadagiti sense organ ken naliday arupa no saan nga umno. Agyaman na kubing, agkikita tayo tumanon no sumaruno a leksyon tayo. Bye-bye!